Y Carneddau, tirwedd amrywiol ac arbennig, ardal o hanes helaeth a harddwch eithriadol. O'r dyffrynoedd i gopaon, Carneddau a charnedd Llywelyn, mae'r dirwedd wedi siapio gan natur a phobl. Mae'r ardal yn gartref i rhywogaethau prin ac eiconig fel y frân gwisgoch a merlod y Carneddau. Math o ferlod unigryw i'r Carneddau. Mae enw'r Carneddau yn deillio o'r Carneddau cyn-hanesyddol ar lawer o'r copaon a'r criba. Ynghyd â grymoedd natur, cafodd yr ardal iconig hon ei siapio gan bobl, trwy goedwigaeth, amaeth, diwydiant a theithio. Mae yna dystiolaeth o weithgaredd dynol ers yr oes haearn, ac mae'r olion hyn o bwys rhyngwladol. I feel a very lucky man to be working and living all my life on the Carneddau. From the ponies to the sheep to the wildlife to the flora and fauna, we live in one of the most amazing places in the world, and we are very fortunate to have this on our doorstep and to bring my family up in such a beautiful place. Mae'r Carneddau yn rwla hollol unigryw yn y byd, dweud y gwir. Ac i mi, yn bwysicaf oherwydd mae'n rwla lle nes i gychwyn y blas ac y tynfa o gynna fi at ddringo. Ac wedyn, dweud y gwir, drwy mywyd i gyd, mae wedi bod rhan helaeth o sut mae'n heulu wedi gwneud bywoliaeth a, dweud y gwir, rhan o sut dwi'n gwneud bywoliaeth dyddiau yma. Un o'r pethau hyfryd am ardal y Carneddau ydy'r holl enwau lleoedd anhygol sgennyn ni. So, Cwm Caseg, Pen Llithrig y Wrach, Moel Faban, Carnedd Gwenllian. A mae'r enwau yma i gyd yn golygu rhywbeth, dydi. Dim jyst i ni'n lleol, ond hefyd yn nherma treftadaeth a hanes Cymru. Felly mae isio dathlu hynna yn sicr fel rhan o brosiect y Carneddau. Unfortunately, climate change, changing land use, invading species, grazing levels, human impact are all presenting some serious pressures on this fragile landscape. The biodiversity of the Frith and the mountain has been challenged. Traditional knowledge, place names and the stories that connect the people with the land are in danger of being lost. Dros y 4 mlynedd nesaf, mi fydd cynllun Partneriaeth Tirwedd Y Carneddau yn annog pobl i ddarganfod, gofalu a dathlu y Carneddau. Da ni'n ddiolchgar iawn i gronfa treftadaeth loteri genedlaethol. Oherwydd y cefnogaeth yma, mi fydd y partneriaeth yn gallu hyrwyddo dyfodol positif i'r Carneddau trwy gynyddu dealltwriaeth a mwynhad o'r hanes, traddodiadau diwylliannol a bywyd gwyllt yr ardal. Caru Carneddau.